So I'm not judges. Ole si forma le la sunga ya sive wale si ya pese na fa tau ya o la pi ya ma le la o tu la ya mai el tatu taimi ya o suta si minute te ele tu la es le tu la valu o le afia file dei o le stofi ya la sos fuma le ono le o au curso lu afes fuma le valu ya lo papel na fa salo sa atu tanto proclame e nei au kilani ni usila le melo papel na ya le no fonga au tu o le tatu Samo radio talasi talalasi ya va pena fo le tatu Samo TV ya talave ya ma le la wa vai atu fo ini si fo o fufanga o lo papel on na fata tia mai mo tatu proclame masani ia o lo fa pe lava na ia ni se fufonga po le pe o le tato o le tuinatu ni fa matalanga fo le le saunga ia ese mala mana ia pe tato loina o lo ia se tato tala malia ia se tato fa malo stino fo le mo fa ai ia mai se fo ni lai pe spesela ia wa fo ila wa fo lo fa tashi mai lunga tato proclame ia ile nei fo ia fiafi ia le wa va ia tu fa talo fa tu ile te mai ile ia mai na vai ia fa pe na fo ia tapunu tashi anga vale fa fa tele lava ia va per nai tele sheina il tanto link ia tono se ben leino fa ia fa pe ile ngata o se ngalu leina mo mato ia se ngalu le fo na la fa ia monia wo ia manio tau ainga a tono la fa ia na to fie le tanto proclame e wa pe on au taua ia tele o nai me mata mo fiolo fa pe ona ia fa pe na fo fa talo fa tu ia helala le ua fa tashi mai le tanto proclame e ia ile tel tonga maulunga sa fa pe ona e maua ia se aso fie ma le sa ma le mu ia fa pe ona e fa fanga ia le fa tinoina o almatute ia pela fo le masania ile aso ma le aso ia ai le ia so polo le tato se fa mtalanga le nei fo taimi la fiafi ia ilo fa no tele lava o te mo lava o fa talo fa toi lo ia ma lo malu se vai pa no lava krope lo va pe ona e lala ma e pa awai ia ile tantunga maununga sa o lo va pe ona ma o ile so fo le ia fa tasiai ma le ma o ma show haiga ia ai ala mai la mata tato proclame e tele lava ia nisi o fa fianga mata mo fio lo va pe ona muli mai e na minuto ona fa longa mai la ona fa fonga mai la ia le ia ise pese mai le sunga le ia a fai pa ua ia kopo talo ia va pena fo le tato fa ili le o le tanifa o le sanga ia ese amata tato proclame ala tainato se tato pese nei ona tato pese le ia ona tato mai la ia le ia fa to fa talatu ia nisho mi ola pe ona e ola pe ona tuinatu ia fa na solo le tato proclame ma ia pese le mai tailo any grace
pese nei o le loimata o le fia pela fo le fia pese nei sa ia mawai le failonga fo ile o le Pacific Gospel Album of the Year ile tufanga failonga le sa fa pena fa tu sanga na te ya so mai la fa fona malau tantangai ala matan tata programe any grace so yeah. Any grace so le sa lau si le fia foi ia any bullet tu a toa ia ma pese na loi mata o le fia pero ta ua o le pese na sa fai o le man malo i le tufu fanga fai le sa pero fai o le Pacific Music Award i lua fisu fitu pa talo fatu ia tali wea fa pena foi siniva taifela Prince Amoli Tangaloa tai lava logo a futa mai si fo malia nei o le tarifa o le asanga na ua noima ile po ua ile ma faina ngalo ile ma faina ngalo na ua ya moe folinga uleno fly josina o ile ma faina ngalo ile
na le sunga ya Eric ya ni Billy ya maltato faili le na o le tanifa o le avasanga ya maltato pe o le tanifa o le asanga ya malpesel na ote la ngona ina ya ba le lau tu la maltato taimi wa los fu minute te ile tu la valu ya fatalo fatu ya siniva taifela ya pena foi Cecilia ngango ya o tapunu tashi pena foi Taz Vaitongi ya malasa tu mai taile ya Julia Roberts ya lo tatu fatashi maya o Juliana Robati fafta tele lava mo le mafuta mai fafta foi ya oile sa e sheina tatu link le am fai ya o tatu fatashi manisho tatu wo ya ilungo tatu proclame fatalo fat foi le tu mai taile ya liwa ki ya pena foi ana melai ya lo pe ona fa fonga mai le lau mua o New Zealand nei ya le lole Wellington fa fa tele lava mo lo mafuta mai na fa pe ilo waso fe amanga luenga sa fa pe ona e fa fenga yai a longo na mai fe au a liwa ai o ana na leile fofo ya fa nga salonga pe na tau lau fa moi moi e fa pe na fo e lala e a mai fe au na fa fenga yai ma so ngal nei fo ya le nei fo ya so ya ai o e fa leono fa tele lava fa leono mo le mafuta mai fo il tanto proclame ya ai mai fo ya Juliana Roberti ya pela o fa ilo atu o le nei o tatu por kalame la so le nei e te lope na Silvia le mele ai o le aso le nei la so fulma le ono o aukuso wa to ya le fase fulu lua o fasu tachi tausanga talu ona maliu ya Elvis Presley yo le po ato la vala nei le tatu por kalame yo la fai ona tele lava I me fa ta fo le Elvis Presley o se fata inga o tātou whamatalanga fo I lea e le isi au ngā e se le mana ia la wheo ni tātou wa ia i whamatalanga whapena mai a Elvis Presley ia tonu staimu mui mai a watu ia sina tala fo I lea mwheo ni whanga e nai tātou ia mai lava nei li pese lau loa o Elvis ia le ta o tātou Samoa ia le ngata fo I lea o tātou pesenga le po a tō lava le nei
pe la fa pe ona o pese lava elvisi le la fa pe ona usina ona o le ta le la ta tu fa na twina ia le fa se fulu lua tau sanga sa fa su lua tau sanga o fa su tasi tau sanga talu ona maliu Elvis Presley what temi ona so tonu lava nei i le tasiva fitu ia sa fa pe ona maliu ai o ia ia la fa wa ta tu fa fifiana sta ma mai la tu pese le so mai fa po ua Jacopo ia ona e fa fonga mela ele spese mai Sanju Kun pese fo nalo le Cinderella ia ai o fa po Jacopo le nei talo ia non pese le o fa ngoina ia ole sunga moana lai mo le whakau pankeke la kou ia a. Whatalo whatu ia Nems, Terry au nei. Whatalo whatu, whatai tele molo ma futa mai. Ia whiwhia vai atu, me to tele lava o i tātou lea, sa whapeo na o i atu whi au mga wenga.
ia sa whapea na maua se asa fifia ma se asa sama le mo ia matase fo i lea ma le tau lau o le wha moe moe tu sa fo i mga ruenga sa whapea na whawhia ngai ai e mai alo tātou pesa nei mai a Sam Tukun ia tātou mai loa matan tātou pesa mo mua ia se pesa wha manatu ia le sunga ia Elvis Presley o na maliu le asuna nei i le tasiiva fitu Sam Tukun sawia sunga ya Sam Tukun ya malpeso fa ngoina o le Cinderella ya malela utula mai tatu taimi ua tela titi lava ya le afa o le balu i nei New Zealand ya le melo papel fa sala sa toile por club nei o le Samoa Radio Tala Ave ya mal tatu wa Samoa TV Talasi ya fa pe on na tatu ina fo yo so se vai panola fa pe on la papa awai fa talo fatu ya longo ya fa pena fo le sunga ya Steve ya fo sa tamale poco ara ma que solea ya pela fo ta o nei fia la ma tele lava i me fa tau ya Elvis Presley
ona o le tausanga nei le tasi o le aso le nei le tasi ma fitu ia sa pe ona mali wai oi Caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Oh, why can't you see what you're doing to me when you don't believe what I'm saying? We can go on together with suspicious minds, and we cannot build our dreams on suspicious minds. So if no friend I know stop by to say hello, will I still see suspicion in your eyes? Here we go again, asking where I've been. Can't you see these tears are real? I'm crying. We can go on together with suspicious minds, and we cannot build our dreams on suspicious minds. Oh, let our love survive. Oh, I'll dry the tears from your eyes. Just don't let a good thing die. Honey, you know I would never lie to you. No, never lie to you. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Oh, why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I'm saying? We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Don't you know that we're caught in a trap? I can't walk out because I love you too much, baby. Don't you know that we're caught in a trap? I can't walk out because I love you too much, baby. Don't you know that we're caught in a trap? I can't walk out because I love you too much, baby. After lava, ia pela fo ona failo atu yo nei pola amatele lava tanto proclame e me fatau ya Elvis Presley ya va peona tanto na twina le fasu tasi tu sanga talu ona maliu o ia fatalo fatu Elisa Bishop le o fata smai ia va pena fo i tu Nora fatai lava tu Nora mo le mafuta wal tanto proclame ia va pena fo inisho ila to le o mo le nof pe sunga le ya leni ma aila naifi ia va pena fo ile to sala le ya mutiana fatai tele lava mo le mafuta mal tanto proclame ia tu mata ia fo stato fata singa sa ia pa ia lava le tu lai fu maltasi ile dei fo ia i tu la le fiafi ia va solo tanto proclame mai nei Nushila au klani ia mo lo sil fio lo telepeni sho me mata con fio va peona mul mai tanto proclame e ese mai le tele malana no e tanto fa fianga la va per fo to fa mana tuatu ia le fa mo moe fo ile ale tanto le holiday ia tu sai ma le tanto fa fianga le la va peona faia ile fai unga o le vaiaso a lumana nei ia tamine la fa o tanto fa fianga o le pesele nei o le ao ua puniti ai le la
Ia ole si fo ma le la man ma pese ma tango fiele na ia ua puni tia le la a ia ma le la o tole mail tatu taimi ia o tatono lava ia o leo to is fui bona tala ia le tula hiva ia pela mon failo atu fa tele lava ia o lefta ma futa mai ia pela sunga le ia antelea fa tai lava antelea mo lo ma futa mai tatu por club ia va pena fo ia le fionga ia tole fo se onara fa tai lava mo ma futa mai tatu por club ne fo i tula le fiafi ia pela fo silfia o le aso to nai o le vai aso a luma nei le aso los fu ma lima le o le masina ne akuso yo la pe ona fata no wai le fa mo mo le tanto wala leo le nei o le Samoa TV talasi ya mal tanto Samoa Radio tala ave ya mal nei fa mo la fa pe ona fa le il PC YC Hall le numero fitu Jacaranda in Avenue in Woodridge in Brisbane ya mala fa pe ona tala ina ya le fa tala fa to mai le ono ile fiafi e se pa ia le tu la se fulu ma le lua il po lava le na ya se va ngau ko mga ka fa le sis fulu lua ya pule ka ko ya oi pule mai ya mentua o le po ina lus fulu tala le tato le fale ia ai em fai lava na su mai o ma mai ya sa vai tau mafa ya mai fo ia sa pa anga ya ma nyau wo fo ile ne fai ona tato fi fatashi ile nei foi po ya wala fo mai ta watu le fo fatashi mai tato o fa machino ya mai se la to le la pe ona o ya tu tato to vanga fo ile o le fa alinga la mutu mosi ya le la mai ta watu le fatashi mai la to ne ya tele la mai ya tu le ninga ya wal po le o la fa ona fili ai se tanga fo ile e mo mosi ia ni ona la mutu ia ona fai fo ile o sin fa tel tenonga ya ma se tashi la fasili fo ile la fa pe ona fasili ni ai ia le o le amanu malo ia pole ani tole ninga fo ile sa pe ona faia ia ona la mutu wala ona mosi ia ole la ia tapen pena mai sautani ia wai te leilo ia po ole ole man malo ile tatu fa longa na e po le man malo ile tatu tawanga le ile po le sto na ia luma nei ole la sa ni mai sautani ile tatu fasili na o te o ia e pula e peke kali mai lunga ka ko Facebook ile kai nei ia peke fakali se ia tawa ao galo e na tu le fa longa le man malo ia on e fai mele o la tali a so tashi na fasili na tau mai au fa machino au lava nei o tau na te tau ni se fasili peta iane o lo te mana o e ta pena mai ai ina ia o atu le polea e fai ele fa tanta nonga ma oe ia na o mau sa tali i se tashi nei o fasili o ato le ninga sa fa peona e fai e pla foi fa malo stino foi le na e fai i o la mutu wala o na mosi ia o se tashi na fasili mai ela tunga ko lo fasili e ma to te le sa wa pena ia o le la wa o le la fa wa tato fa fianga e tato tato foi mai ia ona watu na ele ni se fa mtalanga fa tau ya Elvis Presley o le sa fa peona maliu i le asole nei i le tau sanga e tashiva fitu ia le pesa leo whakaina e au le tawola salo po le oski pēna e
au le whangota.
le shifo malina le oski band mala do pese wa whaingoina e au le tauola i au fo i le whangota. Ia e whatalo whatu ia te oi lefta e mai futa mai lunga le tātou bulkalame ia pelo te mai ta i lea o mata. Ia whapena fo i a whei ia o lea ua tu a le fo o whatashi mai pa whatai tele lava an te lea ia mo le sau noa mai fo i lunga le tātou Facebook live ia ma oto umanawa lea o le whapea na ma futa mai ma whai mai fo i sina whamatalanga ia whapea lava o tātou te whelafo fo e whapena ia ua fo i sina ata ma sina talie lunga le tātou bulkalame ia wa le ua whamauni e fo mai. O le ata ia o se tasir nei o vai e sili ona le lei mo le tino ia wonga tusa fo i maupu o le tusa fo ia whamai o le tino o le tangata e fia ia ma e mawhai ona oli ailo na loto ia o le lai e tātou ata i whaua pia ona tātou whea atai ma tātou whea ni tala mani ia ai o le ua o mele tātou taimi fo i le watuai ni nai whamatalanga fo i le aise au ngā a ese male mana ia pe tātou loina ia ona nei po lo pe ona tu atoi natu ia le famna twino le maliu Elvis Presley le sa pe ona maliu ia i le aso le nei la so suma le ono aukuso i le tausanga e tasiva iva fitu o Elvis Presley sa fa nau mai o ia ma sa fa ingoina o ia Elvis Aaron Presley sa fa nau o ia le aso valu o January i le tasiva tolima ina i Tupelo Mississippi i nai America. Ia pita iano se tala whaano noa sa whapea o na longo tala o mai ai le lalangi le asola nei i le tasiva fitu na maliwai o ia i Graceland i Memphis, Tennessee ia ma o le asos furu ma le ono ia o nisi o whaamtalanga ese ma le mana ia fo i le whaatitau ia Elvis Presley o le titi o ia sa whapea o na while whaamtalanga le se ia whaatitau ia Elvis Presley ia ua sola e mau anu le whamakalanga e waki ke o ko e sola lo fo i mele whamakalanga le ia e se taimu mui mai o le a whapeona whaawau pea o na tue watu nisi whamakalanga e whaatau ia Elvis Presley ai a o le titi Elvis Presley sa manao ia e whaatau ia se whana se itulo ua tuas fulu tasi o na tausanga ai na alo lona tama whaatau mai ira na gitara ia o te tonu o isi mea nei tua mai o le gitara ia lewa tātou i loa na vea o ia he was the king of rock and roll ia Elvis Presley ia o le si foi mea sa whapea o na mata i nai Elvis sa whapea o na tuputupu ai sa whapea o na wala au lia o ia se tasi o leitio ina ia latu e whaisa na whawhiwhianga peta iane o na olona tūlanga la titi ia sa whaisi o na mata muri ia ma sa whapea o na le alu ai ia o le si foi mea sa whapea o mele taimi nei o matua i salamo ai ia nisi o i latu e ia se whaili foi le to wha ia o na sui na latu wala au lia mai Elvis Presley latu whatai tai ia lale mea na latu whaia ia na latu te ena Elvis Presley ia o tautono se whai unga na latu to salamo muri ane ai ona i le soifuanga o Elvis Presley pe ona tātou silafia o ia o se tasi e pito sili ona tautaua i mea ta musika i le lalolangi nei i o le ana o le wha pea la tātou whawhiwhianga o le atau whai atu se pese lea mai Elvis Presley pe mai a tātou pese nei mai Christus Waimoso waro pese lea Christus Waimoso ia tātou fo mai o so atu te pese Elvis Presley
hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. When I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. Your lips excite me, waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. Just like a willow, we will cry in an ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me, for who knows when we'll meet again this way. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. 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 Thank you so much. Yeah, faftai let faftai lava, faftai tele lava. Mo le mafuta mal tato por kanda. E bella phone fa la minuto. When you take me, la take me. La bella tato fa la twinga le maliwa Elvis Presley. E alla lei uso suonato na in pezzi. E al tempo la tato fa wow. Questa è la name tu mai la mosso.
le na o le tamatai na mai moso ma peso fai ngoina o le ia ma peso fa male nel sunda ya fo mareko fatalo fatu ya tso fa apena foi le soga ya nostra le falo na foi na fa ya kalai sumai na tara mai ao o man tatu pesa na ia lesi fa wau chi tatu pesa senga atalo fatu ya tunora mata ia la pe fo ngafa ma Cecilia ia si fo malel ne le sula ia to ala eteru ma pesa le fa mo ino chili mai tatu pesa nei on tatu fo mai la ia le ia matu ia sina fa mano stino fo le mo le fai ai
le sunga ia te ala e Terry mal peso whangoina ia o le tili ia ma le lau o tūlai mai ai le tātou taimi. Ia was full 5 minute te ele tūlai iwa te whatalo whātu at oi left right mo mai a tātou whasalauna ia su mai ma tala mai ia o au i le tātou pulkalame nei lunga le tātou Samoa Radio tala ave ia pena fo i le tātou Samoa TV tala lasi. Ia va peo dai tau sue ia seisia ia wala fo ile mwhai ai ona e mai moa mai e whafonga mai le tātou le tio. Ia mantua ese mai le wala lewa e whai ai le taimile nei. Ia o le mwhai fo na e whaongaina le tātou ia le Simple Radio app. E te alu le store fo i leo i app i ona e sa ili la ia leo le Simple Radio. Ia umalona download le app le na. Ia ona tangolola ia lea tā te tonu ia le ngō fo i leo le tātou wala leo le nei. O le Samoa Radio tala ave ia ona oso mai lora ia lungo le tātou Samoa Radio tala ave ia ona e whafonga mai la ia le tātou porkalame o le lei o le radio app fo le tuna lo telefoni iso se mea lava mwhaiona e anu ia atono la le mwhaiona e sila mai ai mwhai peona e whafonga mai a tātou musika malia i o tātou whatatenoanga ma tātou mea malia ia i lungo le tātou wala leo le nei ia e nauna toi whamana toi tia te oia pero nai ua umauna e sheina ia le tātou link ia whaftai tele lava mo le nanga luenga lei wa e whaia mo i mātou ia whatasi e fo i ma i la tau le maua lava noe whai ai whapea ia la fo i wai lava noe te whai ai se ngā luenga lei mo i mātou o le si ngā luenga lei lava te whai fo i mo le tātou wala leo ia le whai lo atu le isi o au ma au tau ainga ia le tātou fufuanga fo i le whai unga le vai aso fo le aso lusu ma limo le aso nai lea la whai ai le tātou whawhiwhianga i le numero fitu Jacaranda Avenue i nai Woodridge i Brisbane e tala whai toa mai le ono i le fiafi ia se e pa ia le tu lai sfuma le lua i le po mantua e na le lusu ta la ia le ulfale ai mwhai ona e su mai ma au ina mai ia mwhai ona e su mai ia ma au mai ia saupaanga ma mai ia lau oe lava ia vai tau mafa i le mwhai ai o le tātou whiwhia mpa atasi lungo le tātou whamoe moe leo la whapeona whaia i le whai ungo le vai aso a lumana i nei ia ai o le awatu se tātou tala foi lea e mwhai ona lui nai le tātou whai ai wa matua foi o le tātou whai ai e tai peo le maso le tātou tino ale ai se fa malo stino le maso ele malo si le maso fa pena fo le tatu fai ai ele tai na o le tatu fai ai le malo si tau na ai ya ma tau pela na fai se fa malo stino o le tatu luina mo le nei fefi man tu fo yo o le tatu te fai lava me fa tau ya Elvis ya matoria o e ko e to lima ya wo Elvis la tu Elvis ma apu e lima o lai lungo le leipu la tu Elvis tu fa apu ne lima ya na wo ai tu toi lava apo tasi luno le fa feo na tupu le namia lima ia wala tu elvisi ma apo lima lo lungo le tu fa ia na wo ai umai fonga wala tu toi apo tasi luno le fa feo na tupu le namia ia pe fa lo fili tu fa pe fe ia elvisi ona tu fa ia nei apo lima ia na wo ai umai fonga wala tu toi apo tasi luno le ia fa ite sila fiele tati ia ona e o mai la ia le fa pe ona e o mai tatu talina ia pela fo lo fa yatu o le po lava nei e patino lava ia Elvis Presley ia la usu sisia pese ia pese tuaia per tolu tanto te fifi o mai pese tuaia there goes my only possession there goes my everything I hear footsteps slowly walking as they gently walk across the lonely floor and the voice that's softly singing darling this would be goodbye forevermore there goes my reason for living oh there goes the one of my dreams there goes my only possession oh there goes my everything as my memory turns back the pages
happy years we've had before. Now the love that kept this old heart beating has been shattered by the closing of the door. There goes my reason for living. Oh, there goes the one of my dreams. There goes my only possession. Oh, there goes my everything. There goes my only possession. Oh, there goes my everything. Yeah, if I love her, I too live. Hello, brother, I too. Yeah, if I love her, le mafuta mai ya tu nora ya fapenda fo e nosa ya so flower afa if I love her. Ya le tu pele ma no fo le fai mai sa tali le tatu fisili le sa fa peona tu inatu. Ya ua e fa pe fe ya elevisi ona latu ya tufa apu e lima ya na wo e to lima. Ai umai fonga la tu al apu tashi lungo lepu. Ya fa na tsi fiel tali ya fa mai ya sina ua fa matalanga i lungo tatu regi lungo tatu taltanonga. Le lo fa peona fa lungo tatu live le time le nei ya wona ngalo ya joy I would love it ngalo ya joy lo fa peona ya se tatu talamadi ya lo fa peona muli mai ya ai usi mai pele fa fonga la fa peona fa nga solo pe tatu fa fifianga ya fa tano fa tole sunga le ya pene tele fa tele lava pene tele ya molo mafuta mai tatu plaka me nei tula ya se su tatu foi se usi sine tatu pe se foi ya tatu te si ma sa ma ya
le si fo baliel na ia po le pese na o whangoina o le Samoa remix Siva Dance Song a tonu se pese mana ia na mwhai fo i ona e sa mai a pe ona tam whai mai le tangi le tātou fasili ia o te mraa te tau ina mai ia tau pe wha pe whea ona tufa e elevisi ia apu e lima ia na wo ai te toi e pele apu e tasi i lungo leipu a le o sa vale na elevisi ma apu e lima lai lungo leipu la koloa ia lau apu le ai ue fonga o la kasi le apu lai ko i lungo leipu a wha whea kupu le ngā mea ia le mai mai tai le fei ai ngalo le siku ila ku muli alo ila ile fatalo fatu ya so of flower afa ya po afa fo ya pela fo ngafa ya ai me se lava ya le sungale ya I think it was enosa le za sa va peona vala ulia ya flower mo tato ya nu fa fetele lava tu nora mo le mafuta mai ya fa pela va te o se le fa le wino lo swafa ya pe misia tau ya sa tali sa fa pe on tu ile mai ya o te familia tu ya to ya ni se te mi fa le va si va fo ile la lunga ka computer ya fa si tu ai ya no ma to ye e masangi me fo io kuskusinga kuskusi me mapena ia ai fa malo tu lava fa tele lava mo lo mafuta mai le tanto ku kalami au le ngalo ia oe salope o lesi tolu minute fa pele mo se tani ia ona tu ila tu la ia le tani o tanto fasili ona ole ia se tatu tala mali o fa pe ona mulu mai au le ngalo ia oe o nei po e pacino lava ia Elvis Presley ia tu sai fo malana te tua ile meni tau musika ia ma se tala fa no no pe na langa longo tala ia ia le langi ile aso le nei le aso se fulu maleono o augusto ile tasiva fitu ua maliu o ia ile na le fa se fulu lua o na tu sanga ia pe na fa fonga mai tanga i me fo ia ia lo fa pe sini tamu fainga fo ia ina ia usu atu ia na pese Elvis Presley ia o le ngale oi le o la e tu ma fo i taimi ia na tu usu tu ia le se pese mai le suma ia Elvis Presley ia o le pese ne o ta o le pesa mo no fa suma le ono na sa fa full pese nei ia si tatu fa fonga e fa fonga I know for
vai foi ele uma pesa ngai ali ia ola fa o tato pesa la ki mani la no la ti la no la o te malo ese pesa mai le puni ala va pesa la fa vai na le Rosalina lava ma le lato lisa mai lato siri fole o iai o le o ana nafi o ana nei matai au ma le pesa lau fai ngoina o le Rosalina ya ba le la o tulai be le tatu taimi o to lusu 5 minuti o le tala ia le le tu mais fulu ia o le fia file nei o le stofi nei New Zealand ia o kilani le melo fa pe ona fa sala o toi tatu wala le le nei ia o lo telepe ni she fa fi fiana ia fa tasi mi statu tala mali o lo fa pe ona mulu mai ia fa talo fa ftai tele tu lava ia la tau le o mo mai foi tali le tatu o tamu fai mai la tu tali ia tu sai ma le tatu vesili ia tatu tele ia atle
tu na tu tātou tali ia na tu fatalo fatu initial la tau leo mafuta mai ia talamari faafetai lava talamari mo le faatasi mai faafetai foʻi lea sa pea ona shane atu le tātou link leo mafai ai ona tātou faatasi ia i lenei foʻi po ia ae o le tali o le tātou fasili na faapefea ona tufa atu e Elvis ia na ua e toʻalima ia apu e 5 ae umai fonga la tu apu e tasi lunga le ipu ko ki o o kali ke o ko mi lenga fai ko o kanga vo ngale ia la ko le visi mala ipu le ma ko le 5 apu ia la ko le visi la apu le ma ko mala ipu le ko pe la ko la apu kasi lunga le ipu ia e fa malia ko la o fai asi va me ke le la lunga ko kali nga mai ia masalo po ia se kali sa ko i o ia ai fa fa ke lava mo le tu mai fo mo fa ka mai mo kam fai mai ia ku sa mai malka ko kali ia sa le lava o se silia ia I'm hot vela fo ngale le va pe se hot fo ngale le vela hot le va pe le se e ko fa so ke se silia mau fa makalanga ia faafetai tele lava mo le mafuta mai. Aole ngalo ia toe o lo wapea ona tātou whaamnatuna pea le aso sa wapea ona maliwai Elvis Presley o le aso le nei le tausaga e tasiiva fitu ma i lea taimi au whaangasolo tātou proklame i o le wapea ona taumawhai atu ia se tātou pese foʻi lea mo Elvis Presley e le pese fou lea na o waitu i New Samoa Song sala po pese leo te lo mautulo no le la po e ona pese lea ia o pentala far
si fonga ma le na mai ya pe ni tala tu ma mai nai ia o manatu o le o to is full fitu on tala ia le o full ia fa tala fa jet o left off try ma futa mai lunga le tato por klame ia o se time nei e fa to fo sina tato tala ma le ia ma o tato tala ma le la fa pe ala tu loia le fe au wa ia na se singa fo ile le fa uma le vai aso o uma loia ai nga fo ile la na fa por putonga to tasiana le ai nga fo ile le o e sto ile fe au e la tu la le fe au o la tani la kangi le kiki fo ile fa fo le fe ko fa ko le fe au ile kiki oi talo fai le tali o le tua o le ale me wa tangi ai oi kangi masusu le kiki mai o la misa ia lo ka mama lo kinga la misa lo ka mama lo kinga mai fe au oi e ka fe e o la po la una fa pe le tali o le tua ia matango tali fa fu le mafusi mai ia umalo shi o tali o la me la tupu mai o la misa lo tamama lo china oi e te tau lava no walu tala noi lo tamai le mele ma ka ngale fa po ia le pa ko fo le sko ki va pe e ka wa o kala moi lo tama e ka wa o kala moi lo kama po lenga a pla me lenga pisa o fa ko lo fa o foi lo kama a mer ko me yiki o me ngala ka wa misai ia kako foi mai faz sala ka ngai fa sala oi no la so ka ko pesele ia kako ko foi mai la ele kako kala kako fa pola me la misai mai o me ngala misai ia o le ale pesele la so ia se ka ko le o man ka ale pesele se kom fa pesele pala se le o me pesele Chale, yo es la da. The fellow featuring Uncle Sam. Eva mai te la música. Sabia. Eu e Billy aku le kalmai. Veo ai, anu foi le aso le vai. O al meu fai. A esa ufo ina olo pepelo mai. E alu que ka fa ma so on fai. E si lo alu ma e pule ai. I lo lai. Waka piu ya pepelo. Waka piu ya pepelo. Waka piu ya pepelo. Waka piu ya pepelo. Ai me te alu fa le lau anko. Ai lo e fa mau. Sau ile Facebook o alu foto. Se makakia o la pepelo. Fai mai po ia que le coin. Ma o lo so pa mai mu fanuia. Ai o lo ki fa mai ile video. Oi se cailo. Yo o va que lo pepelo. Ua ka fiwa ka o kilo. Au me fa alilo. Oi se cailo. Ma o am ka ele manimo. Eu foi tão famosinho. O sal foi imo. Oi se cailo. Ai mai lao eu kakupe. A essa faia eu lá pule. Anu fa ongai me leonga. Fa ape ela na kaola. Que fai la luela o manepo. Fa akaunga pe ya uo. Eu kamona le pepeno. Oi se cailo. Ua o vaquero o pepeno. Ua ka fiwa ka o kilo. Au me fa alilo. Oi se cailo. Ma o au ka ele manimo. Eu foi tão famosinho. O sal foi imo. Oi se cailo. Pepeno ngole sau le ingu. Sa o le kala fai singoka. Sia na ho ia ai pula mai maka. Chicks up we pray my name si kausama. E ana ka oslo mai o liu sama. E ayas le o mai ke le ilo lava. Mai mauro kan, mai mauro maka. E kai mo ingu. Eu e Billy aku le kalmai. Veo ai, anu foi le aso le vai. O al meu fai. A esa ufo ina olo pepelo mai. E alu que ka fa ma so on fai. E si lo alu ma e pule ai. I lo mai. Waka piu ya pepelo. Waka piu ya pepelo. Waka piu ya pepelo. Waka piu ya pepelo. Oi se cailo. Ua o vaquero pepelo. Ua
Eva, mas é música lá daqui. Se é o que piro, eu vou tomar ela do pelo olho. Ya ole sunga si fo malera na ole sunga ya pepero featuring Uncle Sam ya o te lopo la mena o ke ya la ka fo ile va pesa o ke lopo la mena nga o ka ngal pesa le nga o mang fa ko kala malia ai sa o pesa mai e o ka fiwa ya o pepero ya ko kala fo nga ngai fa ya Aku kalanga wa ya ya faftai tele lava mole ya fatashi mai le fo ya fiafi ya mai tawatu le fo fatashi mai ya lima monga faftai tele lava lima ya fa pena fo fa vai o apu ya ma Cecilia te fatalo fatu ya vai ula faftai tele lava fa pe o misi cha lo swafa ya fa mali atu pe na tanga mai ya le mate lo fatashi mal sunga ya KB ma lo lava ana kose faftai tele lava mole mafuta mai ya pe no fa yatu ya fai ama kongi ngai o sala ya molo silfia o va peon fa na twina le malio Elvis Presley na malio la solo nei ile tu sanga ta si ma fit Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright and sunny day when I kissed you and called you sweetheart? Do the chairs in your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? I wonder if you're lonesome tonight. You know, someone said that this world is a stage where we must each play our parts. Fate had me playing in love with you as my sweetheart. Act 1 was when we met. I loved you at first glance. You read your lines so cleverly, and you never missed a cue. And then came Act 2. You seemed to change, you acted strange. I don't know why, I'll never know. But honey, I would rather go on hearing your lies than to go on living without you. And now the stage is bare, and I'm standing there with emptiness all around. And if you should ever come back to me, then that will bring the curtains down. Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Ja, faftai tele lava mol mafuta mai. Sawia ele tai ya se. Kusis ka kopese ya. Suamaya le tai, suamaya le tai. Le faina, le tai le faina, le faina lo matsuma. Le se fai sua, tausi ai lo da sol. Suamaya le tai, suamaya le tai. Le faina, le tai le faina, le faina lo matsuma.
le pese awaleso ona fayo sorry for way that I it's in my hands to repair ole pese malele na mai le sungal na ya pese fai ngoi le uma tala ya malia mai ya uma nga sanka ko pese na ya le la ka kul ka ko pese le pa uma ya ni shota tu fa fila pele fai pa ya ko po Mr. T Samoa ya au ni ngalo na tuma ya wa ya le ngalo ya to man tua fa mana tua tu ya wo mau tau ai nga ya le tatu fa fi fianga le la fai le vas fo le so los fuma lima le la pa on na fai ya le ya fi fianga la wala le le nei yo le Samo Radio tala ave fa penale tatu Samo TV tala lasi le so los fuma lima o akuso la sto na ile mai ono la fia fi pa ele fulu do il po numero 52 Jacaranda Avenue na Woodridge Brisbane Australia e na lusultala le tau le tatu ulfale ya la fai on na fa fi no ni fo alo mata mafana o sho tatu watno ya ele to ubi tai mero fa pe ona tol tatu po wa mantua ola ma la o tatu por klame ya pe atale tu la sfu matasi le mai tawa tu tasi lava ya le tu la ya o te pole lo to pe ni sho me le o tatu por klame na minute yo ne fa fonga mai la ia le se tala fo le fai ona fa nga e nai tatu ma la fa o pe ona tatu fa ni pespesenga mai Elvis Presley a pe ona tatu fa ma twina lona ma liu ile nei tu sanga por ile aso le nei la sos fuma le ono le nei o aukuso ile tu sanga e tasiiva fitu ia ma wa to ia le fasu tasi tu sanga talu ona ma liu o ia pe ke o langa la fa ngumela ia nga sa ngi nga fa sa o mele le o ka fa o mole lava ia ai o le ase pese o la fa pe ona fieva ai ya tu ma wa ai na tatu taina le pese na le ai ia se o tatu wola tale pese le I hear my prayer le ai o ma tai mi talo ia ai ala pese ta fieva ai o ia o ka ka ngal pese na ia na o ka ngal pese na fia ai le mele o mai e se sa pese fa pe ngava mo le la fia ai le ai la Pacific Soul pe a fai e telofa Samo jam o la mo moni jam o my dear Michael Mama ya so mai o iluma Michael Mama ya so mai o iluma fa mo le lava sawi Michael Mama ya
Foga nei o le Samoa Radio tala ave le ua tolu minute te ale tu la se fulu fa aftai tele lava ya joe mo ma futa manu tanto ko klami fai ua misi ta o sofa te family ya joe ia ai se tasho e tanto le sa ma bel no fa tan sala mai pesi na mai le punia lava ana le se no ai ai tanto pesi nei tanto foi mai ma tu sta tala foi e fai ua fa nei tanto le nei fiafi e o lo mai se fa mi fiana mai le civic song puni alla va sabe se lei lo ina la tu itinga tinga le lo fa na te sai lu ina o se lei lo ina le lo fa na na sa listen, no,
no ai au te le lailo ia e mole atu le whamalo fo i si e tātou of a person nei o i puni ala waa ia mau tala lo whapea na whaia i se lātou malanga ta milo fo i le o i Amerika ia ma o long tala fo i le telo i lātou lo whapea na atu mai mua i le nei fo i wha i li lau i loa i Samoa ia e whaftai tele atu lawa i lātou e se le mana i o tala e se le wha soso fo i tala i te vai atu Mano lava tala Marie e na lale e na le fai tu malo fo ia vai ula su apa ia le fo fa ta smai fa ta tele lava su apa ia lima monga fa ta tele lava ia to tu sai fo mal mafuta mai lungo tanto proclame ile ne fo i tu la ole afiafi ia ai olo mulmul mai ile nei ai umal tanto a proclame o la fa peona ia le tato to upu la va tu tato to upu e va tasia fo i mani pese sa pe to loni pese a elvisio lo to ina mi fai peona tato fa mana tuina ia le aso sa fa pe ona mali wai o ia o le aso le nei o le aso sfuma le ono o aukuso i le tau sanga e tasiva fitu ia mana o mantu ina tu ni so fa mtalanga e fa tau fo ile nei fo ia le pese tau ua ia me lava nei tau fa fifianga me tau musika ma tula fa pena ia ma tantolo to tele lava tatu Samoa ia sa fa pe ona tupu ai ia ma fa longo i fa fifianga ia le sunga nei ia Elvis Presley ia ai ole fa atu ia se tatu tala foi le ai fai ona fa nga e na i tatu sai ia se le ai lewa ale tofa i nai to e umano la tato pesele mai fia ben tato mai rola ia le vatu tato tala na fia ben ia sawia
sala li o mo po a ta fe eso ya la to malo lo ta si mai a la vai na pe speciale de foi tu la fiafi ala o ngoi fa sa sala stem mo mai ia o tatou tala foi le mfai ona whaanga i nai tatou sa iaia se whai whatoanga sa whapea o postata foi le na te whaia whalawa a mo le baika ia po se tangata foi le tau whalawa o le tangata tau whalawa le nei sa whapea ona ia whatauina mai se tangata whai whatoanga ia se pauna pata a whaanga solo taimi na masalo salo ia le tangata tau whalawa le nei si ona vai ape fa mata e pauna e atole pauna le patare lo va peona e fa tawina mai le fai fa anga le nei ia wan role ha tau falawa nei ia fuole pauna pata ai mo atu ele ato se pauna le patare na e fa tawina mai o so lo le tau le fa tau falawa alu lo mo lia ia le fai fa anga foi le ile tu la fono ia ina fai la le fa masino filia tu lo la ia le o le whapasino fo i lea i le whai whatoanga. E whape whea ona e fuaina lau pata lea e whamaia le whai whatoanga, lau whionga i le li whapasino. O au o se tangata mativa, e le mwhai ona o whai, e le mwhai ona o e le isa o nia fua fo i lea wha ona pone, a e le fua whatau tau. Whamaia le whapasino. E whape whea la ona e whaia i le natulanga, whamaia le whai whatoanga, mai le whai whatoanga. Ai le whatauina mai e le whatau whalawa i le pata mai a tea. Ua lewa tau sanga o whataua mai le pauna whalawa mai a tea. Ia o teimi umala o te fuaina ia lau pata. O te aifo ia le whalawa, tu i pito leo le fua. Ia ona fua na ia leo le pata, ona fua na ia apaleni lola mene ia lua. O i nala o te ilo ai, ua pauna le le ia le, ua atole pauna fo i leo le pata. A whapela ele o atole pauna o le pata lea lau o whionga i le li whamasino. O le li le whai mango le mati i le mawa. Ia maa sa whapeona whasalaina le whamasino ia le whai wha, ia le li lea ia le li lea. Le li lea na te tauina whalawa. O le sona la mo i tātou po se manatu me whai ona whanga i nai i tātou. O le mea e te fua i nātu. E toi fua i na mai i ate. O le fatu e te lulu. O le fatu fo ile na te seleina o le soifuanga nei fa pena o le me e pe o se wili e ta milo atu to ta milo mai fo ia te oi e faia se mele lei e ta milo atu to saul mele lei na ia te oi e faia fo se mele anga e to ta milo to fo ile mele anga na to saul ia te oi ia tono se talam fai ona fa ngai ina i tatou e fai ona ve malu i tau mo tatou ma fo fau ia va pe foi ona lo atu i le fa i ngona le foi vai aso e au manga luena sa o la pe ona tatou fa fenga ia ia tatou manitua o le mea e te fua i natu e toi foi mai ato ia po le mea te lulu o le mea foi na te toi selsele ia va pe te fia selsele i se mea leanga ia lulu ni mea leanga ua o mea leanga lava o la va pe ona e maua ia o te tonu e le te tai ona e fa pena e te mana o fai ni mea lelei ona o i tatou umalava tatou te mana nao ini mea lelei ia o la fa o tatou fa fifiaga le o mai le sunga le ia wili tavita lo nuu moni o pesa le tatou foi mai ia usu atu se specialisi
Whenever ya te o tau se. She wears my ring to show the world that she belongs to me. She wears my ring to show the world she's mine eternally. Love and care, I placed it on her finger to show my love for all the world to see. This tiny ring is a token of tender emotion and endless pool of love that's as deep as the ocean. She swears to wear it with eternal devotion. That's why I sing, because she wears my ring. Swears to wear it with eternal devotion. Oh, that's why I sing, because she wears my ring. This tiny ring is a token of tender emotion and endless pool of love that's as deep as the ocean. She swears to wear it with eternal devotion. That's why I sing, because she wears my ring. Because she wears my ring. O lea ua rusu whae te ai lei tu lae se fulu le masalo ia pe to afai tu lae le to le tanto por kalame ia whaftai tele lava molo mafuta mai o te teletono na lo whapeo na whawhiwhina oe ia pe fo o na whawhiwhina o nei i le tautuaina oe ia au fwere ngano ia to ia a whae nafta e mafuta mai ia o lo whapea lava o na whamna tuina ia le aso sa whapea o na maliwa ia Elvis Presley o le sa whapea o na maliu i le aso nei le aso se fulu maleono o aukuso i le tausanga e tasiva fitu fitu yo le la fa o tātou whawhiwhianga hau ngara ia te oe leo o muli mai o lo iei le tātou toi upu ia whatasi ai ma se tātou pesa muli mai ia Elvis Presley. Thank you.
la fa o tata fa fianga fa tai tele lava le siva mai ma le sa ma lo lava le siva ma lo le sa fa tai le ma futa mai o le fa o tata fa fianga e se pesa nei mai le tatiana pen yo la mona lava le o mai pa uma na siva se tasia o lo te tino ua vai ha fa fo e pela wala le o samo radio talave ma le tv samo talalasi
le tati ala ben mala to pese na ua faingo ina ole tati ala ben o tino ua vai ia manela o tula malta to taimi ia ua toe los fitu minute ona tala ia leo le tu la sfuma tasi toe los fitu minute ia lo va pe ona toe ole tato maftanga le nei foi po fa afta tele lava ia te oi auto uma lava se male matsa no fia ma no lava le sua ia ma no lava le sua o mana ia foi le nei fiafi le tato maftanga ia fa ma lo foi le ile e no sa next week ole alalo ai le DJ lo fanua Bris Vegas so que kasi pa pe ole fa pe mai lalo foi le siva foi le lalo ai le fa ma ole ko vai ko le mai lalo lo fanua que le rola que o e se si lalo foi lalo fa ma lo la vai no se ma lo ai no sa fa stai tele la vai to molto ma futa mai au ngana ya oi o ngalo ya cha uli e tanga te fole o vai che ia be o tanga tele futa ma futa mai ya se tasi foi o tatu o tala le tala mari ya te fo wa o ye te mi ma tala maria ele te tai ona tuai o te vave mai ama te mi mai vai che oi e fo wa o fo ringa te mi mai vai tuai ia pena mo foi fe ia ma tai le Ramona Cecilia o Siniva ia ona o nisina o la to foi le fo wala te vai te mi mata te vai foi le ona o le la le ma le mata o foi le o to fo fa pena fo ana cosa ia ma le mata ma le suma ia e nosa after tele la vea to mo le foi tu la fiafi ai e ele me tasi le tele tau atu fa tau ia Elvis ia ai fa pena foi fe fa pena foi fe e fo ia o te mi uma la de le o fo linga ma pena ai o asola o tele rope te sila fia mede o asola fa pe e usu se pese Elvis ia ma sani ona tamo fi fo ile ia tamai taia ia ma tau ai o talaira tu o fo ile ma tau ai fo ile lunga ia Elvis ia o le pese ia o te leilo ala, o te lo fea tu fo ila mea atu whaiala nā tūlanga pēr o le whaiwana vai aso lea. Ia e alawa ana o ngai a tau atu tupe, mani tau kāts fo ila tau ai atu dungo le, taimi fo ila la tau Elvis e pese vai aso lea. Fea tu ai fo i, ai wai whaisi manu lūna, ki o ko ai meni. Ai nā. When I was happy in your sunshine, and I grew to love you more each passing day. Oh, yeah. Before too long I built my world around you, and I pray your love enough me to stay. If you love me, let me know. If you don't, just let me go. I can take another minute of the day without you waiting. If you love me, let it be. If you don't, just set me free and take the chains away that keeps me loving you. The arms are open wide to hold you closer, and hands that run their fingers through my hair. A smile that says hello, it's good to see you. Every time I turn around and find you there. Now it's this and so much more that makes me love you. What else can I do to make you see? Oh yeah, you know you'll have whatever is mine to give you. But a love affair for one could never be. If you love me, let me know. If you don't, just let me go. I can take another minute of the day without you in it. If you love me, let it be. If you don't, just set me free and take the chains away that keeps me loving you. Oh, take the chains away that keeps me loving you.
much. Thank you so much. Thank you very much. Ia la fa wa tato va fianga le mai ta watu le to umstain le tato mafutanga mai mau pena le uma le time ya mana ia le tato e vanga le nepo ia pe ana le uma le time ya o te pole pe la fo le fai lo atu ia tato mafutanga o la pe ona fai i le fai unga le vai as fo la solus fuma lima la sto naile ia le la fai le fai se tato fa fianga na i le numero fitu Jacaranda Avenue in Woodbridge in Brisbane, Australia. Ya na pe ona ta o le sunga ya enosa tal sia pe la min mai nei pe la winga mai enosa fo ile lalo fo ile siva ya ai le la pe sisi to en lalo ya tal sia ya la min mai nei lalo na ya ai fa tele lava ya ana kose o fo Cecilia ka ileva nga vai o kingo ya malo lava ya o de gale atu o lo to pe se tato pe se tashi o lo te ma fa pe fai watu le tato pe se fo ile o le Can't Help Falling in Love was a time love fai show Elvis Presley e fai u lava ya na taf ya ana fa fianga pe se na ya pe fai watu pe se fo ile o le I Did It My Way so o te fino la pe te fai na so sami mai pe fai na e po fio pe se na lu te fio fa fonga ya le pe se fo ile o le Can't Help Falling in Love ya por pe le o le My Way po fio pe se na lu ya Taylor ye ni te we ya por pe se fo le o le He'll Have to Go le fai le ma sani tato suina ya lona fa sa mo o le se tong ka ko fa o mai po o le pe se na o le Can't Help Falling in Love o le pe se na o le My Way ya por pe se na He'll Have to Go o le la tu atu ya le se fulu minute le la tatu ne pe se se lua ya ai o me lo se fulu minute ona fai taula ile pe to fi la to po fi pe se man malo ia ona fai o tele ta to po pe se na ya te nei la fa wa ta to fa fianga ia pe se nei mai Vania Toloa featuring Joe ya te lo pe se nei o le samo se o le taimana oa ia fa mali atu a vania ia mashoto fine na la fa muta mai na tato pese ona leo vai atu leo lava tato taimi le tali mai ia ai ile la tam fa atu la tam fa atu la tato tam fa atu ia and now the end is near and so I face the final curtain.
My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled each and every highway, oh, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each chatted course, each careful steps along the byway, oh, and more, much more than this, I did it my way. Oh yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew, and through it all, when there was doubt, I had up and spat it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fear, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way, oh no, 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 not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself that he has not, to say the thing he truly feels, and not the words of the one who knew. The river shows I took the blues and did it my way. The river shows I took the blues and did it my way. Tai lava, ia mai tato pesa nei, ia tato toi foi mai. Ia, fa watu lisi tato pesa ia. Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of my holy, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the dam and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes the sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of my heart, sitting by the highway, selling her papaya.
as she ends another day. Carefree she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing now, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya. Ole, si fo male na sunga ya Jerome Gray, ya malpesa na fai waina ole Sweet Lady of Waihole. Fatalo fatu ya polo longa. Tai mo ma futa mai. Put your sweet lips a little closer to the phone, and let's pretend that we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low. You can tell your friend there with you, he'll have to go. You can say the words I wanna hear while you're with another man. If you love me, yes or yes or no, darling, I will understand. Just put your sweet lips a little closer to the phone, and let's pretend that we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low, and you can too, your friend there with you, he'll have to go.
na oi tawa e oi ele moi le ole aki la la le la abise a leta maloa I fai la wo lo lo what's town I love. Yes, you can too. Your friend there with you, he'll have to go. Yeah, so that's just that to best there to tell and wish if I might try to for a good caramel and if we too laugh yaffy. Ya ai ona o le vai aso le tatou fa mo le la fa pe ona fa i Brisbane e le la se tatou show fo i le ai le so tai ao mo le sto na I fa pe le sa ai to tasi la val tatou show le la fa pe ona fa i na ia tape pe nai ma fa mau chinoa ia me fo i le tatou show le vai aso fo le la i tatou show le aso fo ia ona fa malanga atu la ia le aso lua ia wa fo i tape pe nai no tatou fa mo i Brisbane e ia le tatou no maulunga na o mana fa ia fu na fo i le malongo ia wo ma tau ainga i nei whai o le tātou whatashi i le tātou fia leo le a whai le numero fitu Jacaranda Avenue i Woodridge i Brisbane i Australia mantua na le Roosevelt tā la i le tau o le urwhane ia ai e whai o na e su mai lava ia lau waitau mafa mai ia lau paanga ma lau wō ma sesi fo o tau ainga i tātou fia whatashi i le nei pō mantua mata mai leono e sa ia pa ia le vailuanga o le po lava na la sona ia po le sfulita o le sfumalua ia ai le tainatu le tatou pese muli nei ia e na o avea ia le nei avanoa e whawhataitele atu e lava ia te oe lea sa whapeona e mafuta mai ia te oe lea sa whapeona e shaina le tatou link ia whapea fo oe lea sa whapeona e mafuta mai nungo le tatou radio app whaungaina le tatou radio app ia watase fo e ma le whaungaina mai o le tatou live lea ia e whai mai fo ini shio whamatlanga ia leo mwhaiona maua sina tatou atai le nei fo ia fiafia ia e whawhataitele atu e lava ia te oe tu sa fo e ma natulanga ia e peila fo o tatou masani upwhasa i upo le tunu e lei lava se whaiva fo i lea e asa ma se mai mau ia whapea fo o iaisi na whale tonu fo i misio i lea wala sa whapea ona tautua i nai oe ia o te tu atu ia te oe ia lafo i nuu lea inga ia se whale tonu o le au nei ia e tuli mata ia se tia tātou maftanga i lea song fua a roma nei ia te tonu sam whai ona maua ia ni sam whai ona whawhiawhiaina oe sam whai ona maua ia ni au ngā e le ngata ia tātou whamanosi i o tātou tala fo i le whai ona whanga e nei tātou ia mai se fo ia tātou pespesenga ia mai se tātou tala malia sa whapea ona tātou whaia ia i lungo le tātou Facebook live lea sa whapea ona tātou whetu whai ia ai o le tātou toi upu o le tātou toi upu mo le afi nei o le tātou toi upu e whapea aua ne i o tātou kala se o faisi vave fo ile on fa atu fa matanga o tau ngalo le tātou toi upu ia aura le pole de la kom fa ka kurka ko pesele e pesele ali se muli lava e fa i wel tātou maftanga pole nei where are you my son come on are you here or are you here ya me le ngai le feito tasian where is that song oh here it is ya tato pesela nei fa mai a trai le tato maftanga ile nei foi tula le fiafia can
whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with you. Ia manuia lava ia le whaiunga le nei vai aso fe au mga luenga sa whapeo na whawhea ngai ma oe ma le tua o le a fwoi mai tātou proklame i le aso mafua a luma nei o le proklame mo muli fwoi na ia ele whapeo na whataunuina le tātou whaame mo i le aso losu na lima i o le asto na i leo le vai aso a luma nei ia ai o le tue upu tātou te whaama vai ai ia e whaama ngalo atu isi o na whapea fwoi la ia leo na whaama ngalo ina oe. Ia o le tātou te upulna, tātou te whaama vai ai, ia manuia marolonga le nei po, a whapeo nai nā la iese taimi e iai lunga o le awale tele, ia saunga le mula whainga malanga. Ai mole tuim nei, soifua, ma ia manuia. e mota ngona futa mai ana foi mata Celestina ha se foi mata ya masti ta Steve ma futa mai ana foi lo le ko siniba ma ia le ma futa mai tai lava te vai e manu tele ya futa so nepo ana foi Steve en Paul Lolonga ya ma siniba isi ba my
fai atu lunga le loa ko me lunga ka mua KP. Aku kikira ko lunga ka mu. Arota vai. Fala, Steve and Paul. Sinima. Kikira ko lunga ka mu ya ko. Na KP ya pato falu se vai ngala. Ai pese ya ni KP. Ai pese dia. Apa aku ya papai ma. Mata. Walu ya stau. Fa ia manuia lawan po to vai mo to amua pena fo ia Steven Polo Plolonga e pena fo i matamata sini fata so ia matamata mata manuia po to fa so fo fa iselo tu mo tato ia